mo? Oh. Ang laki ng playground mo, Pax, ha? Oh, tayo, up. Very good. Wow. Nax naman, yabang. Hoy! Nasa loob! Galing, ha? Ito pala sa tablay. Up siya. Galing. Galing na yan. Oh, wag lang sa may kanto, wag lang sa may kanto. Paxi! Come! Drunken master! Drunken master! Pax! Balik na! Up. Very good. Wow! Palakpakan. Palakpak kayo, pumalakpak kayo. Yay! Galing! Oh. Baby, wag yung bola. Okay, pahinga muna.